Benefisiáriu pensaun veteranus dadus 2009 nian husi munisípiu 12, inklui Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, Tersa ne'e, kontinua forma iha edifísiu Ministériu Antigu Kombatentes Libertasaun Nasionál iha Comoro, Dili, hodi hetan fixa pagamentu, atu nune'e bele simu sira-nia pensaun iha banku komersiál sira iha Timor-Leste. Fó billete oan ba sira bá foti osan ba banku. Agora lae? Ne'e la iha ne'e, ami seidauk foto ne'e. Tuir observasaun husi Ajénsia Tatoli iha edifísiu Maklan, nota, veteranu no antigu kombatente sira husi munisípiu sira kontinua forma iha edifísiu Maklan, ho objetivu atu hetan fixa pagamentu, nune'e sira bele simu ona pagamentu husi banku sira, tuir oráriu ne'ebé maka publika ona hosi governu segunda horisehik. Bazeia ba oráriu Tersa ohin, Maklan fó prioridade atu atribui fixa pagamentu ba veteranus no antigu kombatentes husi munisípiu Aileu no Ainaro. Maibé realidade akontese husi munisípiu seluk mós ohin hadau malu hodi forma iha edifísiu Maklan. Tuir dadus, benefisiáriu 15.000 resin maka hetan pagamentu pensaun veteranus dadus 2009 iha faze dahuluk, ne'ebé hahú ona iha loron 15 fulan Dezembru tinan 2025. Hahú husi munisípiu Aileu no sei remata pagamentu ho benefisiáriu hosi Viqueque iha loron 26 fulan Janeiru tinan 2026.